Gudde Moien. D'Evangelium vun e Sonndeg schwätzt eis am Fong geholl vum leschte Geriicht, wou mer de Jesus begéine kënnen. An dat ass eng Freed. Den Doud a wat duerno kënnt, net als eng Menace gesinn, net eppes wat mer fäerte mussen, mee wou mer a grousser Freed Christus, eisen Erléiser, begéine kënnen. Mee déi Begéignung, do schéckt Christus eis zréck op eisen Alldag, well hien ass do present. Mir kënnen hien och elo an eisem Liewe begéinen. Déi meescht denke sécher, jo, an der Mass, an de Sakramenter, besonnesch an der Kommioun, an dat ass richteg. Mee do derniewent kënne mir de Jesus begéinen an all deenen Aarme, Kranke, Verstoussenen, all déi, déi ausgeschloss sinn, all déi, déi Hëllef brauchen. Hien identifizéiert sech mat jiddweree vun hinnen. Mir hunn déi grouss Chance, wa mer hinnen hëllefen, och Christus, eisem Erléiser, ze hëllefen. Praktesch Nächsteléift, Accueil vu Flüchtlingen, Visitt vu Kranken, an esou weider ass net eppes, wat nach derbäi kënnt bei eise Glaf. Et ass am Häerz vun eisem Glawen, an der Begéignung mat eisem Erléiser Jesus Christus ugeluecht. Ech wënschen Iech e schéine Sonndeg a bleift gesond.